Bakamenya ati Noriat no munsi niwe Kirungo w'Igitega. Mbega wewe vyakira gute? Ntaco vyontwara. Ntaco vyontwara kuko kandi sinoshavura. Buriya ikintu cose kiba gifise umugambi kugira kibandanye kikwitirira. Mu gihe wakinye nka filime, izina rikagusatira kuko izina hariho aho rigushitsa rikakumenyekanisha no ku bandi. Ntaco vyontwara. Uwo mpamagara Kirungo ni ibintu bisanzwe, kuko n'ibirungo vy'isombe bibaho, nanje ndi ibirungo vy'abantu. Ah, aho ni vyiza. Ego Noriat, mu bakinyi Hello, hello guys, mwese ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye. Nkuko bisanzwe, ijwi mwaryumvise ni rya wa musatirizi Steve Lee canke Steve Intare batinya yo muji. Imbere ya kamera za Steve Lee TV tubafitiye icana ciza sha, ndabibatoye rero. Kumbure je ndamuzi ku mazina menshi, ariko abakunzi ba Steve Lee TV ndagomba abidondore. Turaguhaye kaze. Hello, hello, muraho, mwaramutse neza, mwiriwe bivanye n'aho umwe wese ari. Ku mazina nkaba nitwa Sabiyumva Noriat, nkaba ndi umukinyi w'amakomedi, w'amafilime muri Terimbere TV. Tukaba tubaramukije cyane. Ego, witwa Sengiyumva Noriat namba ntihenze. Akazina kiyo kako akazina kajanye nako gatambara witandiye nako ni nka gute? Akazina k'igitambara? Basi kidini. Kidini? Noriat. Ah, okay, aho ni vyiza. Noriat twamwumvise, ni umukinyi wa komedi canke amafilme muri Terimbere TV. Ego Noriat, watanguye gukina komedi ya mbere mu mwaka w'2000 na kangahe? Okay, sinovuga aho natanguriye gukina komedi, ahubwo novuga carrière yanje aho natanguriye gukina filime. Natanguye gukina filime muri 2013, nkaba nakinira kwa Muzungu. Niho natanguriye, hanyuma nca ndabiheba bivanye n'ubuzima bw'ishuri. Naciye nja ku ishuri. Muri iki gihe, muri 2023, niho nasubiye kuzamura impano yanje. Ego. Ego Noriat, mbega umaze kwiyumva yuko ufise talent yo gukina komedi canke filme muri wewe, kugira indoto zawe zije ahabona wakoze iki? Ndaryoherwa impano yanje, birandyohera cyane. Kandi ikindi naco, ndashaka kugaragaza impano kugira ngo Uburundi tubwereke ikiturimwo, kandi dutange impanuro kuri bamwe na bamwe, kuko ibyo dukina benshi babifata nk'ubujuju, bakabifata ko turi ibigugu canke turi mu ngeso mbi. Ariko iyo wumvirije neza, ukaraba neza, harimo impanuro zifasha urwaruka n'abavyeyi. Ego Noriat, jewe kugira nze kukurondera nabonye komedi wakinye bakwita Kirungo. Hari akajambo wavuze kanyohera cyane gose, ngo ati uwivuza ataha ni amafaranga 50,000, ngo uwurara nawe ni amafaranga 100,000. Mbega urya munsi hariho uwivuje ataha canke uwaraye? Reka reka, baranyiciye umuti, byose byarapfuye, ntavyo wabonye, barafobereje ubukwe bwose buhita bupfa. Yo, warahombye tu. Ego, reka ndakwite Kirungo. Mbega iryo zina hamwe ryoca rigufata mu ntara ya Gitega, abantu bose bakamenya ati Noriat no munsi niwe Kirungo w'Igitega, mbega wewe vyakira gute? Ntaco vyontwara. Ntaco vyontwara kuko kandi sinoshavura. Buriya ikintu cose kiba gifise umugambi kugira kibandanye kikwitirira. Mu gihe wakinye nka filime, izina rikagusatira kuko izina hariho aho rigushitsa rikakumenyekanisha no ku bandi. Ntaco vyontwara. Uwo mpamagara Kirungo ni ibintu bisanzwe, kuko n'ibirungo vy'isombe bibaho, nanje ndi ibirungo vy'abantu. Ah, aho ni vyiza. Ego Noriat, mu bakinyi b'Igitega ba filime na komedi, n'uwuhe mukinyi wa filime yoba akunezera canke uhora uvuga ati uno mukinyi arakina neza? Jewe nyene. Oya, à part, ego, umuntu wese ariyemera. À part yiwawe, uwundi yoba agira kabiri kuri wewe ninde? Oya, buriya umuntu wese yamayishira imbere ku giti cye, njyewe ubwanje. Ni wewe nyene ubwawe? Yeah. Ah, okay. Timu uri kuremera ngaha mu ntara ya Gitega iriko irakora à part ya Terimbere TV niyi? Sha, ni iwacu gusa, abandi bose bazimye. Ego, inyuma y'iwanyu. Iwacu. Mwebwe muri imbere, iyigira kabiri ni nk'iyi? Igira kabiri? Shana ndaguhenda. Bisigura yuko ari mwebwe mufise akabanza ka mbere ndetse n'akanyu. Turarifise. Ego, Noriat. Sawa. Uno munsi turakubona uriko urakina comédie, ukara cane gose. Karira abakunzi ba Steve Lee TV bariko barakubona kuri kamera. Ndabakarire? Eh. Wambaza se, hanyuma nkabakarira ku cumba jiji. Bakarire nyene, ubabwira ati kubera kimwe mudakora cyane kugira mujye imbere ya Terimbere TV. Baduca imbere. Ibintu byose n'umugambi w'Imana, kandi ikintu ugitayemo ubunebwe kibamo ubunebwe, ariko ugishizemo ubukerebutsi kiraba icy'ubukerebutsi. Umenye yuko nawe mu buzima bwawe, turekanye n'ibya filime, ukeneye gutera imbere uva hasi ugakora, ukeneye kudatera imbere naho byose ukabireka. Oh, good. Ego, Noriat, no munsi uri muri Terimbere TV, kumbure murafise umuyobozi yoba abakuriye. Hariho nk'utu insolite canke utuntu tw'amakosa uhora umubona ko ugatinya kutumubwira? Oya, jewe n'ukuri mu buzima busanzwe canke nubwo muri filime sindya umunwa. Waba uri shefu, utari shefu, nkubonye ko ikintu c'ikibazo canke ubuntu bw'ubu défaut, ndabivuga kandi nkabivugira hamwe kugira duhanuranire hamwe kandi tuguhanurire hamwe. Ntabwo turya umunwa pe. Kuko turi famille, kuko kandi famille y'umwana umwe agiye kuyoba, turavugana twese hagati atanumwe avuyemo, tukabija inama. Yego. Umuntu wemera azi gukina cyane muri Terimbere TV ninde, à part iwawe? Ramuji Comedy yayubahwe cyane. Ego, Ramuji Comedian ngo ati yubahwe. Ego, Noriat, ni irihe kosa muri Terimbere TV wipfuza yuko mwokosora muku kwezi kwa gatanu ntirize ryongere kubaho? Twokosora? Eh. Ahubwo iyo umbaza ibyo dushaka ko Imana idukorera, twiwacu nta makosa twigera tugira. N'ahatavyama vyera ngo de. Gusa twe dufise uko tuvyikemurira, kandi nyimba hari amakosa sinoyashira imbere ya kamera, kandi nta n'ayahari. Igihe yaje tukayabona ko ahari, tuzokwegerana nka Terimbere TV, tubivugane hagati yabo, hanyuma tugire ico dukemuye nk'uko twama twabigenje. Okay, aho ni vyiza. Noriat, umunsi wa mbere usoma umuhungu, muri wewe wiyumvise gute? Se umuhungu? Eh, ukamuha akabizu ko ku munwa nyene akumva yuko kafashe. Oya, ntabwo ndasomana. Kandi uri kirungo. Ntabwo ndasomana, bijya n'ibya filime, ariko mu buzima busanzwe sindasomana. Shaka usa n'umuntu ambeshe. Oya, sindakubesha. Okay, jinyika turabe nivyakunda kujinyika za guca nemera yuko utarasomana. Ubaza ko kujinyika ari byo twitwa? Eh, gira none turabe. Ndaharura incuro 10 utaratwenga, nza guca menya yuko utarasomana. Reka Steve, ibyo Twagiye. wasanga guseka ari ibyanjye nawe. Oya, je niko mpima abantu bambeshe canke batambeshe. Uzi yuko natwenga canke sintwenge ko naba nkubwije ukuri. Aho wihenze cyane. Noriat, Naam. akandi kabazo wifuza yuko ndakubaza ariko ntakubagike ni nkaka? Ni wiyumvire, kuko kumbaza ibibazo nawe wari wabiteguye. Uri mu rukundo? Mu rukundo? Eh. Of course. Umuntu yirabura canke w'inzobe? Uwo tubiri twose. Oh, muremure, mugufi? Oh, yoba gusumba gato. Nk'abatambona je, kubera sindi ko ndagaragara, nk'abatambona je, Steve yoba areha gute? Steve ni umuntu atari mugufi kandi si muremure cyane. Mugabo yirabura tu. Ego, siraje ko yari yarakarose kweri. Ego, Noriat, sokwe? Nirutse. Mutwo mbona? Utuboga ku menyo. Ndi Umurundi kazi. Ego, Noriat, ndagushimiye cyane rwose ingene twakoranye. Ego. Mbwirira abakunzi ba Steve Lee TV "I love you". Abakunzi, ntabwo uruzina rw'iyo TV ruragoye disi, amayeso ritaguzuye mu kamisa. Gerageza wumvirize. Aya, ntabwo nabishobora, netwe hamwe. Basi bwira abakunzi ba Terimbere TV bakore subscribe kuri channel ya Terimbere TV ndetse n'iya Steve Lee TV. Bakunzi batera imbere TV, mugire s'abonner, mugire share na comment nk'uko vyama, hanyuma tubandanye gutezanya imbere, mugume mubona ibintu byacu bishasha, hanyuma muhezagirwe. Ikindi naco ni imitima myinshi myinshi, kwa kundi nyene, kwa kundi nyene, mugira vya bindi, vya bindi, vya bindi, vya bindi nyene. Ego, bakunzi ba Steve Lee TV, murabona imbere ya kamera twari dufise umwigeme mwiza cyane rwose kandi atagase, yatubwiye byinshi kandi twumvise byinshi. Mushishikare rero mubateze imbere, channel yabo ni Terimbere TV. Haba kuri Facebook, Instagram ndetse na YouTube. Muce mugenda mugira ama subscribe, ama like n'ama share, ndetse n'abakunzi ba Steve Lee TV namwe musimbire kuri Terimbere TV.